Hello guys, good morning. Fungkaham, tehena helam sukun rukjotana nani channel tini hingke ang bag buduk rapmani funung nai do hingke thangnai rok bo funuk sakno ang haifana ang nong no je thangnayo miya je video upload khaimani asakao comment phaio ta bag rapmani bag ni handle ni video khaifunuk ni gang ni jibo abono bag ni handle no funung nani hine already no videos namai paijak kainge norok bo comment khaio hingke ba ang tini hingke rei sinai je bag handle ang beti kherap mo hingke charta wire rabudo bag handle to duita khebo raboi mano tinta khebo raboi mano charta khebo raboi je nijini chata hingke angke charta khe rabo hingke abono no mane charta khe rab hingke mane rok gobang tui mano ta kwrak ongo ta hingke abono tinini je bag buduk rapmani video himde naina neganai tini kyango bag ni buduk rapnai do ko charta khe wire charta wire tongro ke thangnai bo rapjakno bono bag ni jeto bag se rampani phunuka hingke ba buduk rapmani bo phunuk risi manani uansukha ta tabo bag buduk boroni sime start khainai naidi emni to yang hekal lekha oi jeste panai manu do hingke mo je color tongi da oro phana rabai mano hingke color on rapnai tabukta o ek color on rapnai oro bai oro phana rap mano oro phana rap mano nok jesu obo khaina muchung manta gana khaina muchung mani hasal khaina muchung mani nong poro yang tui lekha oi ni jorok rabai mano do yang tui 1 2 3 4 5 5 number log mani ke 5 ta 5 pore 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 oro rabai mano 11 no yang ni thekabo rabai phunung nai do lekai phunung nai ta 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 orong nai ta gombai mong nai gite kisa hasal khaina kisa pan khaiman tui kosoro nge amsa to kana khaiglagang asuk ranai duita kheranai wayarangero charta ke homan khlainya kana hingke tabo charta no baike rapnai naidi thangnai video rogo phunuk sakse ang hapan taise phunuk nai rinai tiko yang puila debra side ni no left side ni no hingke khalai di right side ni no ke bini sakate khnai di ko kita kaisa naudi abono bo bini sakate ridi abono hingke omoni sakate omo thangya da abono ke bini tola ridi sakate ridi koma ke berep di ta ko yang ni bahai no kaisa tola tei kaisa sakate dike yang gotai kaisa tongko mono bo tola de kaisa sakate kaisa tola de kaisa ke berep di kaisa tola kaisa tola keta tola ni no ba shem no kaisa tola kaisa yang las ni bo ko charta jota berep ni de mate hake ke berep ni man pore hangkai yang ke cerap khaina di jese cerap khai mana cerap khai kita tabo hingke joto no pora rabai paikha ko rabai pai man pore yang right side ni no joto ni last ni pura last ni no ko bising tei dai roh di yang tei jawi nai tak sate kari di tak sate amate kari di ko yang tei jawi yang tei makari dai soton ni last ni do te soton di serap khai di bono serap khai soton di amon pore yang left side ni kaisa no nori di normani pore ke boni sakate tola tei sakate he thaising mahai kino obo khai dita berep dita ko kita mo je last ni birthday tonjok mani obono bo haini hai bising tei dawai nai yang tei thaisa kari di ko to bani ya kali mara hosinai ko nai di ente kari di hega bono bo
oro kisa buljagai dongkha oro wire thikhani adi buljak porong ke naithok yago ko yang tei gari hege tabo gari to phaikhe yang semno yang alja kan last ni kaisa battery bini saka tei bini tol tei bini saka tei ko naiba sung naithok kino bo hain yang waisa right ni waisa left ni narita joto last ni no hain hai tabo amani bising tei dawai nai yang tei gari ni adi yang tei betul dol jago wire kisa dol jago ta thik khetai roya ta dol jago plastic pla dol jakano yang tei thik khaini ari ta ko thik khaini mani pore wo jotoni yang last ni na semno bhat khai ready amano abini sagatoi tanangdi kaisa tanangdi kaisa khalai mai ke khalai piti taka oro buljagai tongkhana I think buljagai tongkhor buljak phano kono kokrai narok tangai nai thik khai dita thik khata bo ke to ka hai yang left ni no maro nai ta left ni no bising tei dawai nai tei khaksa tei ma kari nai koma ta kari di koma tei kari di kari wo yang ni no kaisa pa dawai nai ko hage ante hege mong pura sosora rap nai do norok nai dong di ante hege sem ke tabo khain yang last ni mana nau nai bin bising tei dawai yang tei kari nai kari khain ka last ni kaisa bar dawo nai ubun pore kaisa saka kaisa tola kaisa saka ke pera koi garu khata oro kaisa berab jagai tongkhana amo berab jagmas domo kun saya rok yata berab jake kisa naithok yang bula hani bagaisi kono bepari amo thik khainai mano ta tabang osora rap kang aram mani pore mai ke rap funungan kam theki sem kino pura sosora rap ka rap mani pore wongke ta bukungai ke yang wongke to mai te bahan kri kya kyo jang wongke ke yang last ni na sakang yang tlang di right ni na ta right ni na sakang tlang di sem no yang ni no kaisa last ni no pat khai ne ambani sakatei boni tolatei boni sakatei ko ke hai je last to pada jang mana bono ke yang ti feudi amna badri jo pistola kaisa saka kaisa tola ko kita bahai hai pada jang mana yang tiklang di yang ni no badu di kaisa saka kaisa tola kaisa saka kaisa tola ko amte hege ma pura rabi thane full paya sak o pada jaka thaisung hombo amra yang tlangai bono badu di kita bawa pada sang menu yang tei yang ni wasa kata yang ni besok naik thong mahai sarta sarwa yang ekdom naik thong handle market naik thong
Ama bada saya da amana yang taitlangga amana thaikan lorinya yang ni halata bayra abdi ko hake ki yang bada sang manno yang taitlango di bono yang taitu ke yang ni no kaisa bada di ko ki yang ni thaisang je bada sang mana bono yang taitlango di iya mati haita easy si tamati rung bai kana no basu ko men do khai dong ko taw phanong ga ba bodo raman phunuk di ro he phunuk sang nang ka bang mana bandin ta sha phunuk dong pura easy pakne ramma hai bodi rok ko to ekdom pura easy jang nai ga finally ang asajara ra kam buduk ra bai bai man pore o hangai kim beng nam ta khanya dita hem hai oron simi theba binai bala henge ke tabu phuno kanang nang na Gora sama theba nai inko hakan na deta tabu ke taisa ulta ke thajung ge yang ni sime ke prabi thango tabu ge yang ni sime ra bui ma phainai tola 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ora maram nai ke puila uno yang ni amana amate jawunyai amate jawunyai amate kare wunyai sine ja inko iko kebun pure yang amata last ni kaisa tempat maranai kebun pure ko kaisa tala kaisa saka ke shem no sudu bising tu siminan na haluta garak na bagai mane ro kabang tui mana ne bagai ka ngapo huge gayang ni beda bai peka tabu yang ni no amte jawunyai amte magkari unai yang tu wasa yang tu kari wilas ni kaisa bad di kaisa saka kaisa tala kaisa saka iya mah kira wi chang nai da taw han hayo mano yang tu jai ra honai nus no yang jong pura sakai pa inti jawi yang tu kari na ulai kali na ka kaisa bad di kaisa saka kaisa tola kaisa saka ko eke bang no yang ni omasuk sara tui ko sara tui rab nai taro abun pura yang bisingo set khai nai kena pai kita buruk fununga nang rap pai gena to nai ne dio sa go thebo je rap mane bom te heng ka tai ko sa go thewi rap mane ke mo ke yang sakani bag ni sakata ekdom pura tamani sanam sukai rom thoga bag budukta norong no goi ni samang kana pura nai thok ngoi dong taise tup toria tup si kon jaw bag buduk pura ekdom perfect ang hingke ekdom perfect jago norok bo waisa suk oma haike no sem chatta wire rabui nai tui nai di erpore anu comment khai sade norok bahai jak ko satisfied dang jak kisa comment khai sadi ta rabui nai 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 di omo pura sising basing haike to godoro omo tam bagai saida man mo kerak na bagai sang kabang ma yang tiwase khayo milip khebo khlai mano haipono milip khai khlai ke amsuk buduk rak lak haini bagai nai buduk rak khlai uta ko nai nai di ano buduk busuk ke nai thoka bono rong na sawi saiba ya norok snamoi nai di norok ni bag rong na kaise norok bo saiman nai busuk kai o bag buduk tui aram nang prai ko kem bag kai ke ang ri sira hona nai tongka do tui ro hona nai tongka bono no phunu goi kata ko
Peso baheng sakan ro kisi comment kai sala jano beg pudung ni video no. Nor reda rengkha no video nai kitini bagam sungnon rok bom te video nang sadi puja basket get ai tama jesparo nangkang ke sadi babai serang muchung ang nong no furang nai. So tin bagam sungno